Pamirsa, panyiuan diri umat Hindu saking sawewengkon Jabodetabek miwah Provinsi Bali ngaturang sembah pangubaktian ring karya agung mupuk pedagingan ngenteg linggih saha pujawali kapertama Pura Wirasanti Dharma Sentul Bogor, nemoning tanggal 23 Mei warsa 2024. Panyiuan diri umat Hindu saking sawewengkon Jabodetabek miwah Bandung turmaning umat Hindu Provinsi Bali rauh ngaturang sembah pangubaktian ring sajeroning karya agung mupuk pedagingan ngenteg linggih miwah pujawali kapertama Pura Wirasanti Dharma Sentul Bogor, nemonin rahina Waisak tanggal 23 Mei warsa 2024. Upacara mupuk pedagingan ngenteg linggih wantah pinaka upacara yadnya sane matetujon nglinggahang niasa inggian marupa padmasana, sanggah pamrajan utawi pura sane wau puput kawangun. Upacara punika kadagingin edan upacara macaru melaspas kantos mendem pedagingan miwah nglinggihang Ida Betara kalanturang antuk nyineb. Pamekas wangunan pura sane wau puput kawangun sapatutnyane kamargiang sakadi inucap. Karya agung ngenteg linggih kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Sawatara pakuluh ring Ida Betara saking suang-suang wewidangan Jabodetabek taler rauh ring karya agung ngenteg linggih. Silih tunggil manggala prawartaka karya agung ngenteg linggih, Pura Wirasanti Dharma, I Wayan Madé Kesuma maosang, samian umat sane rauh marasa angayu bagia nunas wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda molihang karahayuan, kasukertan, turmaning kaslametan. Pujawali kapertama Pura Wirasanti Dharma taler kairing olih sekaa gong saking Pura Dharma Sidi Ciledug miwah sesolahan Bali. Empat ketua parisada hadir. Parisada Bali, PHD, ketua PHDI Bali, ketua PHDI Jawa Barat, ketua PHDI Banten, ketua PHDI DKI Jakarta. Kelian banjar, Bogor, sampai Karawang, ketua PHDI Kabupaten Karawang hadir, ketua banjar Jakarta lima ketua banjar, termasuk dari Tangerang, dari Ciledug, semua hadir. Pepuluh juga pada berdatangan, baik dari Tanjung Priok, mereka duyun, kami sangat senang. Jadi maksudnya kebahagiaan hari ini dalam rangkaian ngenteg linggih, ngenteg Ida di sini, umat semua merasakan hal yang sama. Bisa bersimakrama, ketemu kembali. Jadi mudah-mudahan ini jadi suatu awalan yang baik untuk bagaimana umat ini berkolaborasi selaras dengan sesama, selaras dengan Tuhan. Dengan keguyuban umat Hindu, kita berharapkan Hindu semakin meningkat, khususnya sumber daya manusia, terutama dari aspek taswanya. Tatwa. Karena selama ini kan ada kesan bahwa warga Hindu secara keseluruhan kurang memahami tentang agamanya. Agamanya. Nah, dengan keguyuban ini kan selalu ada dalam wacana, pengisi kegiatan pencerahan lah kepada warga. Jadi peningkatan jenana ya, Pak, ya? Peningkatan jenana. Kepada SDM umat Hindu ya, Pak, ya? Betul. Ah, nggih, nggih. Supaya kokoh terus, supaya meningkat, dari keyakinan juga terus diisi, sehingga Hindu makin berjaya, khususnya generasi muda. Iya. Saking Sentul, Bogor, Jawa Barat, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.